So friends song, obo wngkha notice, ang norokno o jagani bisingni je main topic abono sai khwnai rwano, obo kok kha 2 tarik 2021 o. Hwnkhe o jaga o main topic sajak kha, tabuk je omo hai Bandhan, Ashirbad, omo hai loan kisti choliwi tongmani, abono September mas jora twi mwthaknani bagwi kokno sajak kha. Haiphano bayabro, jodi norok nijeni ichhawi rang rwna muchung khai rwi mano, haiphano obo September mas jora twi osubidani bagwi rang kisti ba mwthagwi tonnani kokno sajak kha eba borok notification rwkha ba saklai rwkha. Hwnkhe friends song, norok oboni yagulo o kisti no ma rwnai, abo mukup thanglak, mane khe o 3 mas ni bagwi bon tongranai, jodi se norok rwnai khe ba rwi mano. Bayabrok, norok ani video no chajak khe like tei subscribe khai di. Hambai.